Abdurrahman ya. Ya, assalamualaikum. Selamat. Oke, silakan langsung mulai. Mulai ya. Kenapa? Eh, sur- Surat Al-Baqarah masih ya Mas ya. Oke, masih. Lanjut. Ayat ayat berapa kemarin tuh? Ayat berapa Mas? Aduh, Pak, ayat 169 itu eh masa wa idza qila lahum. Wa wa idza idza qila lahum ya. Oh ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم lagi عمي summun. Munah. صم Ah, بكم sum eh, mum. صم Gunnahnya jangan lupa. صم صم Itu ada mim tasdid. Mim tasdid. oh iya Mun. صم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله ومن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا Ilan يكلمهم ronun tasdid. Ya. إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب Ulang lagi dari أليم innalladzina yaktumuna ma إن anzalallahu minal kitabi. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم Saya agak terputus. عذاب Yang di أليم. ulaika ma yakuluna. أولئك ما يأكلون في بطونهم أولئك يأكلون Hmm, في hmm, hmm. أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين في شقاق بعيد لا تولوا وجوهكم قبل المشرق ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى ini المال wan nabiyina nun tasdid ya. الله والنبيين وآتى المال على ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأحدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت Walakum fil qisasi, bukannya itu. Oh iya. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه. Jelas, Pak? Jelas. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله على كل شيء فمن خاف من
موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا Ikhfanya kok إثم kurang nih? Nah, عليه. dengarnya kok kurang ikhfanya. Kurang ditahan. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل Bainakum bil batil. Misalkan bertemu Pak. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا
إن الله لا يحب المعتدين واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الحج ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الحج مهله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإن إلى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 وحاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب واتقوا الله واعلموا Terputus tadi. Hadiril Masjidil Haram, terus? Dari hadiril Masjidil Haram ya. Tilka 'asyaratun kamilah. Dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril Masjidil Haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul 'iqab. اتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة Itu yang حسنة. pertama dulu. Yang itu nanti. Oh. Faiza dari apa berarti Mas? Ulangi. Ulang. Fa'idha qadaitum manasikakum. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Bentar. Apa tadi min kholaq tadi? Ulang lagi dari fa'idha qadaitum. Kok saya kacau ya dengarnya? فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يقول ربنا ومن الناس من يعجبك قوله ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب نون tasdid ulang وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله ومن الناس من يشري نفسه ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله
Wallahu la yuhibbul fasad. Lagi, coba deh. Kok saya kacau dengarnya ya? Coba ulang lagi. Wa idza qila lahu taqillah. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ومن يبدل gimana Mas? Idgham binunnya jangan sampai lupa wa man yubaddil. Saya dengarnya tadi nggak idgham binunnya itu. Wa man yubaddil gitu langsung ya. Tahan. Wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at fa innallaha syadidul 'iqab. Zuyyina lilladheena kafaru al-hayatud dunya wa yaskhuruna minal ladheena amanu walladheena ittaqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha' bighairi hisab. Kana an-nasu ummatan wahidah. Mim tasdid punah. Kana an-nasu ummatan wahidah. فبعث الله النبيين مبشرين Mentasdid juga punah. Iya. فبعث الله النبيين Lagi, ulang itu jangan diabaikan tajwidnya. Ulang itu ya dengan tajwidnya juga gitu loh. Oh, jangan cuma apal doang, tapi juga tajwidnya juga diperhatikan. Kanan nasu ummatan wahidah. Kanan nasu ummatan wahidah. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من Wallahu يشاء yahdi man. Dua rokat ya والله yahdi. والله يهدي من يشاء والله ذو الفضل العظيم Lagi. Wallahu yahdi man yasha'u والله ila يهدي siratim من mustaqim. يشاء إلى صراط مستقيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى لا تكون فتنة Hatta حتى yakular. Ini lain loh ya. حتى لا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله Am hasibatum. قريب أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم عليه من خير أنفقتم من خير فللوالدين قل والأقربين ما واليتامى والمساكين وابن السبيل. Apa yas'alunaka madza yunfiqun? يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم عليه من خير قل ما أنفقتم من خير فللوالدين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Oke, bentar dulu ya Mas ya. Ya, Mak. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا تقاتلوهم ولا عند المسجد يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينه فيمت عن ولا يزالون يقاتلونكم عن دين ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة Ulaika ashabun nar. Kan gitu. وأولئك أصحاب النار هم فيها Lagi خالدون wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن Coba ulang dari ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. tatafakkarun. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. Betul gitu ngulang. Itu kayak ngulang aja. Oh, ulangnya dari mana? Mau ulang dari situ. Atau dari mana? Yang terdekat aja lah, yas'alunaka 'anil khamri kan? Iya. Oh iya. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله أعلم المفسد من المصلح والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبتكم. Walau a'jabakum. Yang tadi a'jabat ya, yang ini a'jabah. Tapi nggak pakai tak. Oh iya. Lagi Berarti wala ulangin dari mana? mu'minun. ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض Fa'tazilun nisa. Nun tasdid. Jangan lupa. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم Lagi. Hatta yatuhur. Terus. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث Tunya panjang. Oh iya. فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم للذين يؤلون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربصوا أربعة أشهر للذين يؤلون من نسائهم تربصوا jangan dipanjangkan sunya. تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما kurang satu. Tadi mulus loh sebetulnya. Kurang satu. Ayyuqima langsung bertemu ya. Ayyuqima hududallah. فإن طلقها فلا جناح عليهما فإن طلقها فلا تحل له فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى nafas dulu. Ini kayaknya mulai gopoh ini. Saya koreksi terus langsung ini sampai ngeblank ya, betul ya? Ulang. Fokus. Nafas dulu, jangan lupa nafas. Baru siap, fokus. Oke. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره وإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Terus ada lagi Mas? Faida. Bukan faida. Waida pakai wah. Waida talaqtumun nisa. Waida talaqtumun nisa. Waida talaqtumun nun tasdid. Jangan lupa. Waida talaqtumun nisa فبلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن Farriquhunna itu surat At-Tahrim ya? Lain atau iya. Wa idza talaqtumun nisaa kalau ngulang perhatikan juga tajwidnya. Jangan sok hafal kalau tajwidnya kurang. Wa idza talaqtumun nisaa وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه
ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف واتقوا ذلك يوعظ به ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك يوعظ به من ذلكم كان kenapa? ذلك يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم Kana minkum. Kalau nggak salah ada minkum ya? Iya. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أراد فصالا Bentar dulu ya Mas ya. Bentar dulu, oke, sip. Oke. Ulangin dari mana Mas? Fa'in aroda ya? Fa'in aroda fisolan tarodim. Fa'in. Jadi mana yang dengung, mana yang enggak itu tahu enggak? Fa'in aroda nusukun bertemu alif ya atau hamzah. Fa'in. Terus fisolan tanwin bertemu dengan apa? Ain. Itu hukumnya? Ikhfa. Izhar. Ain itu huruf tenggorokan. Ya enggak? Antara nun huruf lidah ke ain huruf tenggorokan itu jauh. Itu menutup kemungkinan untuk melebur. Itu sebetulnya ilmu tajwid seperti itu enggak cuma orang Islam aja loh yang pelajari. Itu juga masuk ke ranah linguistik juga sebetulnya. Kalau biasa kuliah di bahasa atau apa gitu ya, ada huruf nasal, ada huruf apa segala macam itu ya. Itu bisa dekati sebetulnya gitu loh. Huruf bibir atau apalah gitu ya. Itu saya kira tidak cuma orang-orang yang belajar tajwid aja sebetulnya.
bagaimana relasi antar huruf ini sama huruf ini sampai tidak hanya nun sukun atau tanwin atau mim sukun, tapi juga idgham mutajanisain, idgham mutaqaribain itu kan juga didekati dengan ilmu linguistik juga sebetulnya. Nah, itu. Berarti ulang ini Mas, fa'in aroda ya. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. Gimana Mas? Lagi fa'in aroda, ulang. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدون سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى. Nun tasdidnya jangan dibiarin tanpa guna loh. Nun tasdid itu. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Ulang. Dari wa in طلقتموهن من قبل أن تمسوهن
وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Waqumu, dua-duanya 2 harokat. وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمر فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Lagi, فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. Ulang. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Belum terbiasa ya? Kalau belum terbiasa, ulang lagi. Sampai biasa. وإن خفتم فرجالا فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فلا إثم عليه. فإن خفتم فرجالا. Nafas dulu, jangan lupa nafas. Kayaknya udah mulai ini juga ini. Udah mulai kacau. Udah mulai kurang fokus. Nafas dulu. فإذا أمنتم Nafas dulu. Ulang lagi dari hafidhu. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله عزيز حكيم. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Di situ dulu ya Mas ya. Alam taro belum? Oh, alam taro. Ya. Alam taro ilal ladina alam Ilal taro mala'i. ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من Panjang. يشاء Yu'ti panjang ya. الله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Udah Mas? Falamma fasalah belum? Oh belum. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم Nun tasdid. يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن Kelewat الله. satu sebetulnya. Fi'atin qalilatin ghalabat. فئة قليلة غلبت فئة. Ya, itu coba dari falamma jawazahu. فلما جاوزه هو والذين آمنوا فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Oke, kayaknya nafas dulu. Ini panjang ini. Dan sama perhatikan mana yang dengung, mana yang enggak. Oh iya. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة Gini. فئة قليلة. Berhenti. Ulang dari falamma jawazahu huwa walladina amanu
معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده فلما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة قال كثيرة بإذن الله قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة gimana Mas? قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Oh ya. Qalilatin ghalabat fi'atan Ini ya. katsiratan. Perhatikan ya. Harokatnya perhatikan, hurufnya perhatikan. Itu harokat apa atau apa ketemu apa? Berarti dari apa Mas? Kalau saya mintanya dari qalal ladzina yazunnuna. Kalau saya. Karena Iya. satu kalimat itu kayaknya nggak bisa dipisahin deh. Kalau bisa satu nafas kalau bisa. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Ingat-ingat ya, qalilatin. Oh iya. Qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Ingat? Udah ingat atau lupa? Masih kurang belum ngeh? Alladzina yadunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biiznillah. Wallahu ma'as sabirin. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فهزموهم بإذن الله فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه ممن يشاء ولولا mim lagi mimma yasha atau mimma yasha pakai ma atau pakai man. Oh iya. Dari apa ulanginya Mas? Wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa 'allamahu وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولولا دفع الله
الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. Sip. Wah, juz 2 udah selesai ya, juz 2. Itu dulu lah. Oke. Yang jadi pertanyaan saya, ada apa dengan Mas Jundur Rahman? Ada apa ini? Sedang ada masalah apa? Sehingga koreksinya segitu, beberapa koreksinya loh. Kira-kira apa masalahnya? Kursi apa? Kira-kira apa masalahnya sehingga dapat koreksi yang segitu? Sehingga dengan koreksi-koreksi segala macam itu, kenapa kok bisa dapat koreksi kayak gitu? Kurang murojaah, Mas. Kemarin sakit seminggu, lumayan. Iya sih. Jadi nggak terlalu murojaah sih jadinya. Maaf, Mas. Ya, terutama memang kalau juz 2 menantang sih. Kalau saya ngerasanya juz 2 itu memang kebalik-balik ya antara mana yang wattaqullaha wa'lamu, mana yang innallaha itu ya. Itu begitu. Tetapi mungkin boleh jadi Mas Juntur Rahman bermasalah nggak juga dengan itu nggak? Atau justru masalahnya di dengung-dengungnya, mana yang harus dengung, mana yang enggak? Ya, yang itunya aja, tajwidnya aja, Mas. Terus sama kurang murojaah aja paling. Begini, nanti kan ini pekan keberapa sekarang? Pekan ke-7 ya harusnya ya. Tapi enggak apa-apa sih, Mas Juntur Rahman, berarti jangan lupa langsung isi setelah ini ya, setelah meeting berakhir. Langsung isi presensi. Biar enggak Gimana, terlalu Mas, presensi? biar enggak Yang mudah. kemarin. Terserah Mas Juntur Rahman, ini mau dimasukkan ke pekan 7 atau ini masukkan ke pekan 6 yang kemarin belum terlaksana yang kemarin ya. Pekan ke-6. Mas. Itu mah enggak aja diinikan kan juga saya kira enggak terlalu strict lah. Enggak aja mau dipolitisasi silakan. Politisasi. Itu. Karena kemarin kan ya, belum apa, Mas? Kenapa? Oh iya. Demonetisasi. Iya kan kemarin kan belum sempet aja kan. Pekan ke-6. Oh iya. Dan pekan ke-6 itu terakhirnya Ahad kemarin sebetulnya. Ini udah harusnya masuk pekan ke-7. Tapi silakan aja lah Mas Juntur Rahman bebas mau ngisi presensi sesuai apa yang ini, mangga. Gitu. Oh iya. Jelas jangan nunda-nunda. Mumpung belum saya ingetin lagi. Gitu. Kelompok BTQ namanya apa, Mas? Nama kelompoknya ini kan apa FPBS ya? FPBS 2 ya. Oh. Seperti yang di grup itu kan itu ya. BTQ FPBS 2. Itu ya. Oh iya, BTQ ya. BTQ ya, Mas ya? BTQ. Lain BBQ ya. BTQ. Tahfiz. BBS 2 ya. Mas Ikhyar ya. Ikhyari. Ahmad Ikhyari. Oke. Pertemuan masuknya kemana nih? Kenapa? Masuknya ke pertemuan 6 atau 7 ya, Mas? Silakan. Mangga aja mau pekan ke-6 mau pekan ke-7 silakan. Maksudnya oh, iya. Saya memperbolehkan lah, mangga lah. Karena kemarin belum terlaksana. Itu. Lain halnya dengan misalkan kok nggak ada kabar. Saya marah lah kalau nggak ada kabar. Karena Mas Juntur Rahman sudah ngabari, oke, nggak apa-apa. Enggak mau bukan ke-6. Silakan aja. Ya udah bukan ke-6 aja ya, Mas ya. Oke, berarti dari Al-Baqarah ayat berapa tadi itu ya? Dari
Jadi Al-Baqarah 170 ya. 70 sampai 70. 252. 70. 52. Ini yang dokumentasi itu screenshotan Screenshot. aja atau gimana, Mas? Screenshot ya? Bisa. Nggak harus ini ya. Makanya sambil screenshot gitu ya, enggak aja gitu. Oh, Ketika iya. ini gitu. Inisiatif lah gitu ya. Itu tidak harus nunggu saya, ini kan juga nunggu uploadan saya kan lama juga kan, tetap butuh waktu. Iya, kadang-kadang. Yang udah jelas lah, yang jelas depan mata, screenshot. Iya. Oke. Dan gini, ini pekan ke-7 ya, pekan ke-10 ujian. Nah, Ujian. bahkan ketika ujiannya sudah lulus dengan sempurna misalkan, itu bukan akhir, itu tetap menjadi sesuatu yang harus dijaga seperti itu. Jadi jangan patah arang, jangan kecil hati. Misalkan ketika nanti waktu ujian ternyata kok masih ada salahnya, masih ada yang kurang gitu ya, itu biasa aja. Karena mempertahankanlah itu yang lebih susah daripada nambah itu lebih gampang ya. Tapi ya gitu, ketika nambah itu mau memelihara atau enggak, nah itu kan, itu yang susah. Gitu. Jadi saya kira dari kursi-kursi yang banyak itu gimana nih Mas Indroman? Kok apa sikapnya? Wah, Mas Hyari terlalu cerewet, ini harus tunggu, harus ini gitu. Ketinggian standarnya gitu ya. Mas. Enggak, malah bersyukur yang kayak gitu. Jadi kesalahan saya kan, jadi kadang-kadang juga kan tahu kan kesalahannya apa, terus juga jarang yang benerin gitu. Jadi kalau Mas Ahyari tahu detail gitu, alhamdulillah gitu. Jadi Saya kadang-kadang ngalamin ya seperti kan itu juga kesalahan soalnya saya itu. waktu kalau di TPQ itu ya, kalau TPA itu waktu dapat jilid yang setelah jilid 6 lah, jilid Al-Quran ya, itu kan suruh baca Al-Quran yang sembarang atau istilahnya yang tidak harus surat pendek dan harus ada wakaf sama ibtidak segala macam. Itu betul-betul ditegur betul kalau ada salah. Ulang lagi. Ulang dari yang terakhir gitu. Yang terakhir ngawali tadi awal yang itu. Tidak ujuk-ujuk tengah gitu loh. Tidak ujuk-ujuk dikata yang salahnya, tapi ulang dari awal bacaan tadi. Itu yang terakhir tadi. Iya, saya juga malah merasanya ya wajar lah kalau misalnya di bener-benerin kayak gini, soalnya kan ya emang salah gitu, terus juga buat kebaikan kedepannya aja gitu, malah makin bagus gitu. Okay. Saya pengen makhorijul hurufnya pengen bagus gitu, sama tajwidnya pengen bagus, masih lepotan. Kalau misalnya di fokusin gitu terus bismillah lah sedikit-sedikit ya Mas ya. Ya, mudah-mudahan lah. Iya, karena ya saya tanya seperti ini, mungkin boleh jadi tidak semua dari kalian itu terima atau kok saya di koreksi banyak teing gitu ya, loba teing gitu ya, gitu. Terima Waduh, aja Mas. mana itu gitu. Kadang mungkin ada yang seperti itu. Saya juga dulu termasuk yang kok saya dapat kursi banyak sih, apa sih, aduh gitu. Pertama ngeluh dulu, kemudian oh ternyata memang gini ya, emang hukumnya itu ini, kewaspadaan itu yang dilatih betul, kewaspadaan akan ketemu sama huruf ini ya, menyambungkan apa yang dijumpai dengan teori yang dipelajari. Itu teori tajwid yang dipelajari itu tetap latihan, tetap betul membutuhkan effort juga gitu. Pun ketika misalkan berkelanjutan nanti ketika di belajar kira sabah
itu kan ya juga kayak belajar tajwid dari nol lagi di riwayat itu atau di qiraat yang lain itu gitu. Seperti itu. Nah, itu juga menerapkan sesuatu yang sama lagi kan, yaitu kayak mulai dari nol aja gitu loh di qiraat yang lainnya itu gitu seperti itu. Jadi terus lah saya juga ya belajar lagi gitu. Oke, dari Mas Jujur Rahman ada lagi yang mau sampaikan? Saya cukuplah, koreksinya udah segitu, itu segitu. Sama ini satu lagi yang saya jadi pertanyaan, itu ada yang wallahu yu'timul kahu gitu ya. Ya, D-nya pendek. Enggak, itu Mas Jujur Rahman ada masalah dengan apa situ? Itu waktu keingat ayat yang lain gitu. Yu'timul kahu. Ini harusnya panjang, malah dipendekkan ya di situ ya. Ada apa namanya, ingat ke yu'tal hikmata, yu'til hikmata. Keingat yang itu yu'til hikmata mayyasha, yang kayak gitu tuh. Itu kan pendek ya. Ya, itu kondisinya adalah aslinya yu'ti itu apa? Yu'ti panjang aslinya, tetapi karena bertemu dengan alif lam atau hamzah wasol ya. Gitu. Nah, tapi kalau nggak ketemu sama hamzah wasol mah panjang biasa gitu loh. Atau hanya kepikiran itu ya? Kepikiran? Iya, kepikirannya itu jadinya. Makanya perhatian juga di huruf-hurufnya ya, bahwa tidak semua yu'ti atau tu'ti itu tidak semua ketemunya sama hamzah wasol. Ketemunya justru malah sama huruf jak mulkahu, kayak huruf biasa aja gitu. Berarti kalau huruf biasa seperti itu, ya kembalikan lagi ke panjang yang awalnya gitu. Hukum kalau di bahasa Arab itu rofa ya, nahwu ya. Kembalikan ke fi'il mudhari' bentuk rofa'nya gitu. Nggak kepikiran ini ya, nggak kepikiran bentuk yang lain ya selain rofa, nggak. Iya. Saya khawatirnya pendek-pendek itu ketemunya ini, saya malah berprasangkanya pendeknya karena jazm, bukan ya? Bukan. Iya, malah karena jazm ya. Jazm itu dalam ya harusnya. Jazm itu utamanya ya, itu karena dia amr. Tapi sedangkan situ hanya kalimat berita biasa. Jadi dia nggak kena jazm, dia rofa biasa. Begitu. Nah, tantangan di juz 3 awal itu ya. Itu kan ada qala Ibrahimu fa innallaha ya'ti bisyamsi minal masyriqi fa'ti biha minal maghrib. Ada apa? Ya'ti gitu ya. Ada bentuk fi'il mudhari' rafa marfu', ada bentuk apa namanya? Bentuk fi'il amr ya, jazm. Fa'ti pendek ya, itu kan. Tantangnya situ. Tapi paham ya? Kalau ilmu nahwu seperti itu paham ya? Paham. Oke, nah itu tantangan. Mana yang pendek, mana yang panjang. Mana yang rofa, mana yang jazm. Gitu ya. Nah, seperti itu. Bagus sebetulnya ketika belajar bahasa Arab itu sambil hafalan, sambil juga menyambungkan juga, tidak hanya ke teori tajwidnya juga, tetapi juga di teori bahasa Arabnya. Itu saya kira bagus sih. Saya pun ngalami itu juz 2 itu ngapalin betul itu waktu saya masih kuliah S1 dulu. Justru enggak waktu SMA mah hafalan dikit. Hafalan mah letik-letik juz 30 doang. Itu. Baru ketika di waktu S1 mulai hafalin juz 1, kemudian juz 2, sampai juz 2 ternyata kok gini ya. Tuh. Terus pertanyaan yang saya lampiaskan ke pengajar tahfiz saya di Salman ITB, itu ternyata dihubungkan lagi ke teori bahasa Arab. Nah itu baru ngerasain nih belajar nahwu. Hanya karena jumpa dengan ternyata kok disik-disiknya ada yang harokatnya kok gini. Ada yang ya ti panjang, ada yang fa ti pendek.
Ini kenapa maksudnya? Nah, jawabannya, coba pelajari bahasa Arabnya. Tuh, maksain. Tuh. Baru pas itu, baru pas dapat jawaban seperti itu, maksain untuk belajar, untuk buka-buka lagi ya. Emang belum serius di sebelumnya. Buka-buka lah untuk teori nahwunya seperti apa. Mana yang rofa, mana yang jazm, atau kasus yang lain mana yang nasab. Karena kata kerja atau fiil tidak pernah jar, ya kan? Betul ya? Begitupun kalau di isim atau kata benda tidak pernah jazm. Gitu ya. Nah, kayak itu ilmu nahwu ya. Kita betul paham itu, dan saya kira pesan saya ya teruskan untuk betul-betul sampai pada oh gini ternyata, bahwa kaidah bahasa Arab pun itu dengan mudah dijumpai sebetulnya, karena kita Al-Qur'an yang memang itu bahasa Arab ya, itu ya situ aja gitu. Bukan situ aja sih maksudnya menjumpai contoh-contoh nahwu itu ya dengan Al-Qur'an lah, salah satu yang gampang, yang sumber contoh yang dengan mudah untuk disambungkan lah. Tidak harus jauh-jauh ke percakapan ya. Itu masih bisa. Atau tidak harus jauh-jauh ke berita-berita atau artikel aljazeera.net atau apa segala macam. Itu kan juga baku banget ya. Tetapi Al-Qur'an itu juga baku. Itu juga. Mudah-mudahan bisa lanjut lah, bisa melampiaskan lebih lanjut lagi di ayat-ayat yang lain seperti itu. Oke, cukup? Ya, insya Allah cukup kayaknya, Mas. Oke, saya udah cukup. Oke, kapan lagi kita ketemu? Ya, minggu depan sekarang tuh hari apa? Hari Senin. Hari Kamis, Mas. Kamis Kamis pagi. ini atau Kamis depan? Kamis depan. Kamis depan. Oke, baik. Sekarang, kalau seperti itu, minggu 7-nya berarti kosong ya? Betul? Berarti kelewat ya? Kalau minggu 7-nya kosong, nggak apa-apa. Maksudnya saya sih oke-oke aja. Asal isi sekarang juga presensinya biar nggak lupa. Pekan ke-7 isi aja, tetapi isian surat dan ayat yang disebutkan 0 gitu aja dah. Itu masih oke sih. Masih masuk lah datanya. Masih dihitung hadir juga. Dokumentasinya ya screenshot ini lagi, nggak ada. Itu. Saya yakin pengurus akan kewalahan ngecek satu persatu, menyambungkan mana dokumentasi, mana mau nggak panitia ngecek. Saya aja bingung sama data saya sendiri yang kelompok ini, sama satu lagi itu kelompok FB MIPA 2. Saya megang itu juga. Saya juga bingung megang 2 kelompok. Nah, saya bisa membayangkan panitia akan bingung juga. Ya udah, asal isi aja lah gitu. Pekan ke-7, maka isi aja pekan ke-7. Tetapi isiannya yang surat yang disebutkan, biar kita nggak bohong ya, 0 gitulah, itu aja lah. Atau thread gitu ya. Gitu. Yuk silakan diisi, biar nggak lupa. Mumpung belum lupa. Saya tunggu. Hah? No, ambil. Pekan ke-7 ya? Ya, pekan ke-7. Kelompok Tadi itu kelompoknya FPBS ya, fakultasnya itu ya. Nomor 2. PBS. FPBS 2. Pekan ke-7 ya? Ya, pekan ke-7. Yang isiannya 0 itu ya.
untuk surat yang surat 0 itu aja nggak apa-apa gitu. Jika memang tadi Mas Jundur Rahman mengendaki Kamis depan berarti ya, berarti nggak bisa ini ya, nggak bisa tanggal dekat ini ya, udah Kamis depan nggak apalah, saya ngikutlah jadwalnya. Mudah-mudahan bisa di Kamis depan. Kamis depan itu tanggal 11 ya. Itu. Insyaallah ketemu di tanggal Kamis ya, Kamis tanggal 11 November. Baik, ada lagi yang mau diinikan? Mas Jundur Rahman sudah ngisi belum presentasi yang sebelumnya? Yang pekan kelima, pekan keempat, sudah belum? Udah ya. Karena sebetulnya rekapan itu bisa dicek masing-masing sebetulnya. Saya juga bisa ngecek, Mas Jundur Rahman juga bisa ngecek. Mungkin saya cek juga ya. Bentar. Kita coba cek rekapannya. Rekap yang masuk di panitia yang ini, panitia pusatnya. Rekap presensi peserta PPG Ikhwan. Saya coba cari Jundur Rahman. Saya bisa ngecek ini tadi ngisi itu harusnya sudah masuk 2, 3, 4. Nah, pekan kelima belum ya, terlewat ya. Pekan kelima, pekan kelima isi juga. Sambil saya cek juga pekan kelima itu kemarin itu Mas Jundur Rahman itu di Al-Baqarah 94 sampai 169 saya itu. Al-Baqarah 94 sampai 169. 9. Pekan kelimanya udah belum? Pekan kelima. Ini select dulu. Ini mau ngisi yang pekan kelima Al-Baqarah. Ya, ayat berapa, Mas? Bentar. Saya coba ini kan. Oke, ini 94 sampai 169. Berapa? 94 sampai 169. 94 sehingga 169. 94. 94 169 nih, Mas. Ya, betul. Oke. Udah? Udah, Mas. Oke. Bentar ya. Tadi apa sih, Pak? Ini kalau menurut saya juga nggak hafal ayatnya. Tadi berapa sih tadi? 252. Terus saya juga 252 tadi ya. Dan kita akan kembali lagi di tanggal 11. Datang. 11 November hari Kamis. Pasarnya belum saya ubah. November. Pagi ya? Atau... Yeah. Oke, kira-kira segini ya. Jam 7-an ya. Betul? Kamis jam 7 ya. Oke, nah, ini yang saya ingin. Jadi sekalian kita gini, sebelum cabut kita juga isi presensi masing-masing. Kita pegang. Mumpung belum lupa. Kita itu kadang banyak urusan segala macam, beralih, lupa gitu ya. Gitu. Seperti itu. Oke, cukup? Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Oh ya, mungkin saya coba ini juga ya yang seperti di pertemuan yang pertama kali kita ketemu. Kembali lagi usahakan di dalam sholat itu tartil bacaannya. Sholat sendiri ya, bacaan sendiri ya. Yang rakaat ketiga, rakaat keempat gitu-gitu. Itu usahakan tartil. Supaya kita juga terbiasa dengan bacaan-bacaan yang tartil itu ya. Yang katanya lambat itu ya. Biasanya hafalan itu orang kalau hafalan awalnya belajar dari yang tempo yang lambatnya, itu kalau disuruh cepat bisa. Tetapi tidak sebaliknya. Orang yang terbiasa hafalannya dari awal cepat, disuruh lambat, biasanya bingung. Yang mana, gitu, seperti itu. Ya. Seperti itu. Itu.
Saya mudah-mudahan nggak marah ya. Saya tadi agak bentak nada tinggi sebenarnya. Salah. Agak Enggak, ini bentak. udah biasa. Insya Allah kita bertemu pada Mas, Kamis ya. depan, Kamis pagi. Yang tadi yang saya catat ya, jam 7 pagi, tanggal 11 November hari Kamis. Dan mohon maaf apabila ada kekurangan. Dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Sama-sama. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.